Pour découvrir les coulisses du safran, du vrai safran, il faut commencer par se lever aux toutes petites heures de la nuit. Le safran, ça se mérite. الآن يعني في هذا الصباح هذا كنتجهوا لواحد التعاونية الفلاحية اللي سميتها التعاونية الفلاحية إغنارن باش أننا نشوفوا ونوقفوا على العملية ديال الجانية ديال الزعفران اللي كتتم في الصباح بكري قبل ما طلع الشمس نظرا للحفاظ على الجودة ديال هذا المنتوج هذا ديال الزعفران. L'or rouge, comme on dit, pousse dans ces champs de Talyuin. Aujourd'hui, l'air est froid, tant mieux. Le safran, c'est délicat. Il lui faut des étés chauds et des hivers froids. À 1500 mètres d'altitude, température idéale. هذا الصباح هذا كاين بعد البرد وكاين واحد شوية ديال الزعفران يعني كما كتشوفوا مع هذا البرد هذا هو اللي ما خلاش باش انه يطلع مزيان. يعني هو اللي سميتو ولكن هذه هي احسن وقيته اللي تحيد فيها ما حد الورده مازال ما تحلاتش. الا جاب الله دابا تحلات هاد سميتو هاد الشعيرات هادو ديال الزعفران كيفقدوا واحد النسبه من سميتو من الفائده ديالهم وإلا طلعت عليه الشمس هذا كيدبال يعني كتشدو بحال ما هكا كيتقطع. صباح الخير. لاباس دارك؟ Le gérant de la coopérative est un homme, mais les petites mains qui savent faire dès 6 heures du matin à récolter la précieuse fleur de crocus sont féminines. دابا كلشي المراوات عندهم 41 تعاونيه هما كيديروا كل نهار كيديروا جروب كتجي باش تخلي لذاك الجروب الاخر يخدموا ولادو في الدار وداك الشيء كيجيو ب 20. Chanter pour accompagner la récolte, c'est la tradition. Toutes ces femmes vivent ici à Talyuin, d'où proviennent 90% du safran marocain. Première surprise, la fleur est violette et non pas rouge comme on pourrait s'y attendre. La cueillette se concentre sur 2 à 3 heures par jour pour préserver une qualité optimale de la fleur. Toute la récolte se concentre sur un mois, entre octobre et novembre. Pas question de rater la fenêtre de tir. Et pas une minute à perdre. En très peu de temps, il faut récolter énormément de fleurs si l'on espère avoir au bout du compte un petit peu de safran. في النهار بين 200 150 حتى 200 غرام ناشفه. Le geste est précis et régulier. Le dos courbé se redresse souplement. Toute l'année, elles ont attendu ce moment. Le champ a été labouré, semé, patiemment irrigué, surtout pas d'engrais. Ici, la fleur est bio. Tout ça pour ces quantités qui semblent dérisoires. خصك تجمع 150 بحال هذه عاد تعطيك غرام صك 150 مره باش تحنى وترجع عاد تجمع غرام. اما كيلو خاصك 200 الف ورده بحال هذه باش تجمع غير كيلو د الزعفران اللي هو صك. Chacune de ces femmes cueille, puis pose ces centaines de fleurs dans un petit panier d'osier tout à fait typique de la récolte du safran. Le tout est centralisé avec précaution dans un grand drap blanc à l'ancienne. On n'a pas trouvé mieux pour chouchouter le précieux crocus. باش ينقي باش الزعفران ينقي باش الجوده تفوق مزيانه. لو كان تقرب دغيا كذا هذا كمل دغيت البرد نسيت نسو لي زهرات كيغنسوا لي زهرات اللي كيتنتكا الوردات عاد نطا باب الوكال. Cette fleur, cette terre, elles en vivent. En fait, le safran génère dans toute la région un écosystème qui donne un coup de pouce aux populations rurales. Mais le champ ne leur appartient pas, elles en sont simples locataires. دابا كيقسموه باش يعرفوا ديال التعاونيه شحال وكيعرفوا ديال داك السيد يعطيوه سميتو يعطوه داك الاجر ديالو اللي كيعطيوه نورمالمون في كل محصول. يعني كما قلنا راه التعاونيه كتهز الثلثين ومن الارض كيهز الثلث ديالته الربع ديالو. La précieuse cargaison est dirigée immédiatement vers la coopérative, à 2 pas d'ici. La fleur violette doit être impérativement séparée du pistil, car le voilà enfin, le safran. Opération délicate, menée minutieusement du bout des doigts. La qualité du safran en dépend. بالنسبه للزعفران كرا تنقي وملينا مزيان وخصها باش يتنقي مزيان
صافي باش يتحيد مزيان يتنقى. ها هو جا اللي قلتي ياك كنجمعو كنقيو كنهضرو كنغنيو كنسكتو بعض الخطرات. نعم هذيك الغنى شنو ديال الزعفران ديال كلشي غير باش نتونسو. Le chant, encore et toujours, en intérieur comme en extérieur, de quoi rythmer le temps qui s'écoule. ساعة إلا كنت أنا بوحدي غنصاوب غرام مدة ساعة. Le safran de Talyouine doit sa notoriété à toute cette chaîne de production artisanale qui respecte non seulement des pratiques ancestrales, mais aussi des engagements bien contractuels. في تنقية الزعفران كاينه فيها واحد المعايير كاينه في اطار التحملات خصها يحترموها، وهي انه يقطعوا داك الزعفران مزيان حتى كيخليو واحد شويه في داك الابيض، ماشي كيكون بحال هذاك ديال السوق. باش من هنا انه كيمشيو باش يشدوا واحد الشهاده ديال سميتها او بي، شهاده تسميه المنشا ديال الزعفران تاليوين اللي هي ديال الجوده. La récolte de toute une journée tient largement dans ce bac en plastique. Dernier contrôle à l'œil et à la main, et voilà le travail. Mais avant l'emballage, reste une opération. غنشفوه مرحلة التنشيف هنا في المرقى. Il est impératif que le séchage se fasse à l'ombre, car à partir de maintenant, séparé de sa fleur, le safran, vulnérable, est très sensible à la lumière. Avec cette opération, il va perdre encore 80% de son poids en eau. Grâce à ce séchoir électrique, offert par la coopération belge, ces femmes gagnent un temps précieux. شحال خصو يبقى دابا هنايا شحال ساعة كنديرو في لي زور وكنشفوه في الأرض. وشحال كان تيطلب الوقت؟ تقريبا نهار كامل. 68 degrés, pas moins, pas plus. En matière de safran, les chiffres sont d'une extrême précision. Ainsi, 1 gramme pile de safran pesé à la balance électronique est inséré dans ce petit pot de verre. Un article qui sera vendu au minimum 35 dirhams dans le commerce s'il arrive préservé en rayon. بالنسبه للزعفران كيديروه في هذا لينوكس حيت هذا كيحتفظ على الجوده ديال الزعفران بزاف، ومما انه كيخليك الشعره كما هي، يعني انه كما قلنا على حسب كيشد لك الجوده نيت 100%. تقريبا دابا ما كاينش كيلو، هنا غتكون تقريبا شي 700 غرام حتى 750 غرام في هذا. تقريبا الا درنا 750 كضربها في 20 يعني كتعطيك 1,5 مليون. Pas étonnant que l'on parle d'or rouge, surtout celui-ci qui porte le label Talyouine sur l'étiquette. Elle comporte aussi le poids bien sûr et la date de fabrication. Bien conservé dans un récipient hermétique et protégé du soleil, le safran se garde longtemps. 4 سنين. علاش من بعد شنو تيبقى ما بقاش فيه؟ لا كيبقى مزيان ولكن غير شوية الجوزة كتنقص منه. On quitte les champs de safran et ces zones agricoles du Souss-Massa au pied du Jbel Siroua, direction le centre-ville de Talyouine. C'est là que se trouve la maison du safran. Cet établissement voulu par l'État a pour mission de valoriser le safran, témoin ce petit musée. Et surtout, il structure la filière et régule les prix de l'or rouge. C'est la raison d'être du groupement d'intérêt économique qui pilote la maison du safran, un GIE composé des 18 coopératives de Talyouine. هاد التعاونيات هادو كيجيبوا واحد القسط من الانتاج ديالهم كيجيبوه لهاد لو جيو هذا، يعني كيجيبوه اون فراك، كيجيبوا الزعفران اون فراك، كيمر من واحد جوج المراحل ديال سميتو، يعني كيمر في المختبر ديال اللي كاين في دار الزعفران، يعني كيشوف النسبه ديال سميتو ديال المواد الكيميائيه اللي فيه، من بعد يعني كيدير له التصنيف واش كيتصنف بروميير كاتيجوري ولا دوزيام ولا تروازيام. يعني الثمن كي ماشي واحد الثمن اللي هو فيكس، يعني الثمن كل سنه، يعني السنه الفايته كاينه 25 درهم و26 درهم على حسب الجوده ديالو. Cette année encore, les coopératives vendent leur récolte 26 dirhams le gramme à la maison du safran, un prix qui peut grimper jusqu'à 45 dirhams dans le commerce. L'idée ici, c'est de professionnaliser au maximum la filière pour développer les 3000 familles qui vivent déjà du safran.
الهدف من انشاء هذه المجموعه وكذلك هذا المشروع يعني هو اولا تثمين المنتوج واعطاء واحد الجوده مزيانه، تكون واحد الجوده مزيانه بالنسبه للكليون، ونحاولوا ما امكن يعني الزعفران كامل يدوز على دار الزعفران، لان دار الزعفران هي الممثل ديال السلسله من ناحيه التثمين والبيع ديال المنتوج ديال الزعفران. Ce qui incite les villageois à se regrouper pour produire le safran de Talyouine, c'est son appellation d'origine protégée. La garantie de vendre à un prix rémunérateur ces petits pots de verre qui vont se retrouver dans les cuisines marocaines, mais aussi espagnoles ou encore suisses. هذا بشراكه مع الجهه، يعني الجهه هي اللي كتمول من اجل الحصول على هذا لاوبي هذه اللي هو دفتر تحملات اللي خص التعاونيات كاملين يحترموه ويلتزموا به باش نحصلوا على زعفران ذو جوده عاليه. Une AOP, un label, un GIE, tout est fait pour que les villageois passent par la filière plutôt que par la vente directe, car l'or rouge suscite bien des convoitises. النسبه ديال الزعفران اللي كيتنتج ما كيمشيش في وسائل ولا في قنوات اللي هي منظمه، يعني باقي السوق بين قوسين السوق السوداء هي اللي كتحكم بزاف، والنسبه الكبيره كتمشي في هذا السوق. اذا كما قلنا الهدف من هذا المشروع هو شنو الناس كي تيديروا باش يغشوا في الزعفران، شنو تيديروا فيه؟ بما ان هذه الماده هذه اللي هي ثمينه فهي كتعرض لبزاف ديال الوسائل ديال او اصناف ديال الغش. كاين عندنا زعفران مستورد اللي كتكون الجوده ديالو ناقصه بزاف وكيتخلط مع الزعفران ديالنا، هذا من جهه. من جهه اخرى كاين مواد اخرى اللي كتضاف على الزعفران بحال الشعر ديال الذره او لا وسائل اخرى باش يزيد الوزن ديالو، حتى الرطوبه، يعني كاين بعض الناس اللي كيزيدوا في الرطوبه ديالو وهكا كيتزاد الوزن ديالو، وكيكون هذا نوع من انواع الغش. Mais au fait, du safran, pourquoi faire? Eh bien, du tagine au poisson, en passant par toutes les cuisines du monde, l'or rouge aromatise la gastronomie. Et on lui trouve des usages infinis, comme ici. هذا اتاي بالزعفران. الزعفران عنده مجموعه كبيره ديال الفوائد على الصحه، على الجمال، على كيستعمل في كل في الميدان الطبي، وكذلك الاستعمال ديالو سهل، يعني نقدروا نستعملوه في اتاي، كنستعملوه في الطبخ المغربي بصفه عامه، في الطاجين، في الكسكسو، في الحوت، يعني مجموعه ديال الاستعمالات. الاستعمال ديالو بالنسبه للاتاي يعني سهل، كناخذوه 15 شعره تقريبا، كنديروها مع اتاي وكنخليوه، يعني كنخليوه يرتاح واحد نص ساعه، نعاودو نسخنوه ونخويوه هكا ونشربوه. De la petite fleur violette à nos tasses, à nos assiettes, que de temps passé, que de soins prodigués. Avec 6 tonnes seulement de safran chaque année, la région Souss-Massa fait pourtant du Maroc le 4e producteur mondial d'or rouge. C'est dire combien le précieux safran gagnerait à être développé.